Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya dan kasih sayangnya kepada kita semua, sehingga kita sempat hadir di tempat berkah ini untuk melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam diperuntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah maghrib yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada malam hari ini, insya Allah yang akan memberikan nasihat-nasihat agama, yaitu alena Al Ustaz Khaliq Al Yamani LC dari Gembira. Olehnya itu, kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa abdih. Wa ala alihi wa ashabihi min ba'di, amma ba'du. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tomatoakku malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadere. Siddi adecengeng loppo parellu isukkuruki iye wennie. Erenatu alhamdulillah. Pada nalemmanaki Puang Allah Ta'ala addisi-disingeng nennia kesempatan, sehingga makkukkue pada engka manekki lo passukkui sala siddi parentana Puang Allah Ta'ala, erenatu sempajang mangaribi secara berjamaah. Ilanjukkangngi tudang-tudang beriktikaf, mendengarkan ceramah-ceramah agama. Iye, Pak, Ibu-ibu, akko napitaki Puang Allah Ta'ala, iye adecengeng talolongeng iye wennie. Maka yakikka iye masigi loppota e, Masigi Raya Rappang, penno dengan jemaah. Nasaba magai mega ladde adecengeng ilolongeng. Pada tissennitu adecengenna mabbere jama'e. Pada tissennitu adecengenna melangkahkan kaki datang ke masjid. Pada tissennitu adecengenna tuda-tudaki iktikaf. Terlebih lagi tuda-tudaki simarengkalinga ceramah agama. Ana iye, Pak, Ibu-ibu, adecengeng-adecengeng loppo. Dan ini lopidakki terus terang parellu ladde isukkuruki. Magi naparellu isukkuruki? Nasaba degaga tau mannennungeng jama-jamanna akko ero tauwe de nasukkuruki ero jama-jamangnge. Aja na to menghayal makkeda istiqomah ka hadir pengajian. Akko de to sukkuru makkeda we orang yang duduk dalam pengajian ini nikmat besar. Makanna akko tasukkuruki iye jama-jamatta e, insya Allah istiqomahki. Bahkan sampai akhir hayatta kita akan disibukkan dalam perkara agama. Kemudian magi no parellu to sukkuru. Cenya bawa supaya weddiki istiqomah dalam amal. Tapi juga, Pak, Ibu-ibu, supaya mantaji to sogiki. Nasaba rata-rata tu cita-citata hidup di dunia meloki mantaji to sogi. Ero to sogi e manyameng irita. De'na masessa. Makanja kehidupanna. Maka perlu irisseng, Pak, Ibu-ibu, orang kaya yang sesungguhnya adalah orang yang senantiasa bersyukur. Mega to makkukue salah fahangngi. Nasengngi to sogie makkeda mega pa waramparanna. Makanja pa bolana, makanja pa otona, nampa makkeda itu tauwe to sukses, to sogi itu tauwe tu. Padahal, Pak, Ibu-ibu, anggapan ini masih salah. Naluruskangngi Nabitta anggapan definisi orang kaya. Dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, "Al-ghina laisa min kasratil arad." Ero to sogie bukan orang yang banyak hartanya, banyak harta bendanya. Innamal ghina ghina nafs. Nasaba kekayaan yang sesungguhnya adalah kekayaan yang ada di dalam hati. Hati yang senantiasa bersyukur. Titani makkukue taddampengika. Mega tau akko irita jama-jamanna maka kanja. Akko irita gajinna maka ega. Akko irita bolana maka gello, oto-otona maka kanja. Tapi ternyata, Pak, Ibu-ibu, justru mereka yang mengisi penjara dengan seragam orange. Kenapa? Korupsi. Aga nappunnai de' nasukkuruki. Mega waramparanna, tapi hakekatna yena to peddi e. Masessa niki lino, masessa toki ahera. Makanna kalau kita bersyukur, isukkuruki ero adecengengnge nalekki Puang Allah Ta'ala, maka idi' na tu to sogi. Aja' na, Pak, Ibu-ibu, na mabela pikiratta. Rata-rata megaki makkukue, rata-rata pensiunan. Wettutta malolo-lolo, kuat mopi kesehatatta, ero wettue ilellung linoe. Tapi ternyata apa yang kita dapatkan depa nipuaskangngi. Masih terasa kurang. Padahal mattongeng-tongenni ero wettue. Tapi kurang mopa isedding. Tapi makkukue, Pak, Ibu-ibu, monroki ki bolae. Sante-sante jama-jamatta, berejama terjaga, pengajian hadirki, tudaki marengkalinga. Sekarang kehidupatta justru terasa tenang, manyamengngi isedding daripada riolo. Iye tanrannae makkeda akko meloki sogi atitta tepasogi. Akko meloki manyameng, tepakanjaki atitta, manyamekki tu. Yena goncinna. Na iye wettue nalekki Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu-ibu, tudaki kue kurang lebbi sijang sitengnga. Terbayangkanni iye wettutta sijang sitengnga itu bagaikan emas, perak, masoli. Nasaba itu wettutta tu. Namo simenne'mi, akko ilisaki adecengeng, mega ladde to wedding ilolongeng. Maganiro akko simenne'e tapake massikkiriki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih, "Man qala subhanallah wa bihamdihi, ghufirat dzunub wa in kanat mithlu zabadil bahar." Nigi-nigi tau massikkiri subhanallah wa bihamdih 100 kali, maka iye tauwe yaddampengi dosa-dosanya meskipun sebanyak busa yang ada di lautan. Sagani egana ero busae ki tasi'e. Seandainya mappakkero egana dosata, ternyata dengan waktu 1 menit kita pakai zikir, itu semuanya dosa-dosata Allah Ta'ala akan ampuni. Ite luar biasanna. Wettu simenne bisa menghapuskan dosa puluhan tahun. Magani akko tebacai surat Al-Ikhlas ke-10. Mapani lu pidakki, tapi lu sampekaki si nasaba magai. Nasaba akko tulangi lolongeki pahala. Makkeda Nabitta, "Man qara'a qul huwallahu ahad hatta khatamaha asyra marrat, banallahu qasran fil jannah." Nigi-nigi tau nabaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad 10 kali, maka orang ini akan dibuatkan satu istana besar di dalam surga. Iya onnangnge, Pak, Ibu-ibu, tama ka ki masigitta e, luar biasa cantikna. Luar biasa loppona. Begitu megah kita lihat. Tapi lu pidakki terus terang, siddi menne wettutta tapake baca qul huwallahu ahad ke-10, ini lebih berharga daripada semua ini yang kita lihat. Mannessa talolongekki ahera istana besar. Itero akko imanfaatkangi umuru'e. Ana iye umuru'e, Pak, Ibu-ibu, terus terang lu pidakki ki linoe cinampe mitu. Akko meloki pikkiriki perjalanan setelah dunia ini, maka kita akan lebih tahu ternyata kehidupan selanjutnya lebih lama. Iye naseng panritata, kehidupan di dunia bagaikan musafir, lalo bawammi. Lalomi bawang, onro cinampe'na. Setelah kehidupan dunia akan ada namanya kehidupan barzah, alam kubur. Iyaki alam barzah, Pak, Ibu-ibu, engka nato makkukue puluhan ribu tahun. Ribuan tahun. Engkaniki alam barzah depa nacappu. Artinna aga? Kehidupan alam barzah lebih lama lagi daripada kehidupanta di dunia. Setelah alam barzah ada lagi namanya akhirat. Ini akhirat ada awal, tiada akhir. Engka pammulanna, degaga paccappurenna. Maka kehidupan akhirat begitu lama. Ribuan, miliaran, triliunan lebih lama lagi daripada kehidupanta di dunia. Maka, Pak, Ibu-ibu, lu pidakki terus terang. Iye kehidupatta ki linoe naseng Nabitta, "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." Umurutta ki linoe rata-rata 60-70 tahun. Aqalluhum man tajawwaza dzalik. Cedde ladde tu tau lebbi pole kero 70 e. Bisa dihitung. Baru beberapa minggu yang lalu, orang tua kita, muadzin yang kita sayangi bersama, telah meninggalkan kita. Dek nirisseng matu, Pak, Ibu-ibu, iga menyusul. Wedding kapang iya, wedding toi idi marengkalinga. Artinya pasti kita akan tinggalkan dunia. Maka lu pidakki terus terang, 100 tahun yang akan datang, tahun 2125, bisa diyakini rata-rata makkukkue idi engka manengki ki masigi'e, ero wettue tahun 2125 engka manenni ki yawana tanae. Artinna engkani ki kuburu'e. Ero wettue, Pak, Ibu-ibu, taddampengi ka bola, rumah yang kita bangun begitu megah. Tahun 2125, dena nirissengi iga monro ero bolae. Mobil yang kita bangga-banggakan begitu mewah. Tahun 2125 sudah jadi rongsokan. Bahkan taddampengi ka ero wettue, mope'ni akko engka mopa to mengngerakki. Mope'ni akko engka mopa to missengi asetta. Ini terjadi, Pak, Ibu-ibu. Saya alami sendiri. Termasuk kasi neneku, mate maloloi. Depa nagenna 50 umuru'na namate. Asli Dongi, kuburu'na ki Dongi. Subuh ke-16. Maccarama ka kero. Masigi'na Dongi yolona fasae. Ero wettue wapissengengngi aleku. Aga lupidangngi kero jamae, makkeda sebenarna, Pak, Ibu-ibu, iya asli Dongi ka. Nasaba neneku ikuburu koro. Neneku koro monro, bahkan tomatoanna neneku koro to monro. Lupidangngi. Asenna neneku I Massewa. Maka ero wettue kurang lebbi 70 tau ki masigi'e. Dua mi tau missengngi. Huraku maccarama najokkeka, nasenna cenyaku tu toleng. Huraka sibola sibawa nenemu. Engka to tomatoa jokkeka, nasenna ero kuburunna nenemu meloni tallemme pakanjakiwi. Terbayangkan ni, Pak, Ibu-ibu, neneku depa nagenna 100 taung matena. Depa nagenna 60 taung matena. Ternyata yang mengingat cuma dua orang ki masigi'ero. Maka tasedding idi 100 tahun yang akan datang engka ga to mengngerakki. Aja'na namega ladde bicaratta. Appota na makkukkue, anana biccue tatanai. Nissega asenna nenena? Nissega kuburu'na nenena? Nissegga makkeda asli tega nenena? Terkadang engka anana de nanissengi nenena. De nanissengi kuburu'na nenena. Maka taddampengika akko ama umurutta tandalkang. Alhamdulillah, umurukku 70 taung, 80 taung cinampa'mi. Yang kita inginkan, Pak, Ibu-ibu, pikku carana jama-jamatta kasi ini panjang umurnya. De'na cinampe. Nasaba memang umurta singkat 60, 70 tahun, tapi ini amalta bisa berumur ribuan tahun. Akko makanjai amalatta, kita ikhlas dalam beramal. Allah perlihatkan itu, Pak, Ibu-ibu. Engka tau to biasami kasi'na. Tiba-tiba yukka i kuburu'na nasaba melo ipalette, ternyata jasadnya masih utuh. Jokkani ki Maros, engka tu taunna kero. Ikuburu'i. Hurana ikuburu 2 taung hurana. Ternyata jasadnya masih utuh. Bukan orang alim. Orang ikhlas. Makanja amalanna. Mega to ke missengi. Engka siddi kisah. Tau sogi ki kamponna, tapi mega mopa yase'na. Iya tauwe, Pak, Ibu-ibu, nasaba makanja i adecengenna, iteppu-teppu teli garu lettu makkukkue. Maga tosi. Iya tauwe kasi nasaba masegena-segena dalle'na, orang kaya. Ekko wenniwi nasappa-sappai iga to ki kampongnge kasi'na, masessa-sessai, makkeda makurangi berre'na. Maka tengnga benni jokka messangngi ero berre'e nataro ki yolo bolana ero tauwe. Sehingga ero tauwe kasi punna bolae, nukkana pintunna akko elei. Ternyata nita engka berre' kero, makkeda sidekka, sujud syukur ri onro riona. Iyaki kamponna nasappa-sappa iga tau kasi'na maressa-ressai, makurangi duina. Maka jokka tengnga benni, nala duina, nataroki kantongangnge, nataroki yawana pintue. Punna bolae nukkani pintunna mele, tiba-tiba engkana dui nita sidekka, maka sujud syukuri maka rio. Maka, Pak, Ibu-ibu, satu wettu i tauwe matewi, tapi degaga to missengi. Maka wettunna mate iye tauwe, icemmeni ki paccemmewe, pappada ki idi biasanna engka tu rombongan paccemme. Maka nacemmeni iye to matewe kasi, wettunna nacemme-cemme, tiba-tiba engka nakarawa-karawaki selangkanna mompe. Makkeda we magero iye to matewe, lasa aga naro kasi kenne naseng maneng engka naseng mompe selangkanna. Natangnga-tangngai, ternyata mabolong, hitam pundaknya. Makkeda paccemmewe, lasa aga nakenna iye tauwe. Tapi de'na papauwi, nasaba memang sunnahnya itu orang Yang memandikan mayat, Pak, Ibu-ibu, akko engka nita makalalle de napapaui. Akko engka makanja tu napapau. Maka berlalulah beberapa minggu, bahkan 1 bulan lebih. Massappai tauwe makkeda, "We, tegani re ero tauwe tu mabbere berre duit tengnga benni." Siulenni lebbi naseng de gaga mompo. Bara mate ni kapang. Iye ada-ada lettu ki paccemmewe. Makkeda ro paccemmewe, "We, engka metto je usedding naseng uleng riolo engka tau ucemme wargata. Ero naseng tauwe wettunna ucemme naseng wakkatenni selangkanna mompo mabolong. Bara iyena naseng tu messangekki berre tengnga benni." Makkeda tauwe, "Ituna tu naseng to makanja metto itu taunna." Titani, Pak, Ibu-ibu, iye tauwe mettana namate maddatu tonni, tapi ceritanya senantiasa dicerita. Amalanna adecengenna tu ifau-fau. Ini yang kita inginkan. Hidupki di dunia, namo cinampe'mi, namo 40 mi taung, tapi iye tauwe tu nacerita adecengetta bahkan sudah meninggalki ratusan tahun, bahkan ribuan tahun. Mapenni tu tangkelinga akhlakna Hasan Basri. Iye Hasan Basri, Pak, Ibu-ibu, 1000 taung lebbi tuona. 1200 tahun lebih hidupnya. Sudah meninggal mi 1200 tahun lebih yang lalu. Tapi makkukkue Hasan Basri tu ipopau asenna. Nasaba magai? Nasaba akhlaknya yang luar biasa. Makanja kasi adecengenna, ikhlas karena Allah. Kure satu wettu Hasan Basri siruntu ero to mapeddi ati ki alena. Iye tauwe tu mapeddi ati metto. Janami Hasan Basri tu nabicara. Bahkan akko siruntu Hasan Basri tu nabicara, jana Hasan Basri, bahkan namiccu rupanna. Maga taseddi, Pak, Ibu-ibu, akko engka to bicarai jata, kemudian namiccu rupai. Mammekko-mekkoni, larini masiga lo bolata mala bangkung. Akko cennya iya mate, alena mate. Tapi Hasan Basri, Pak, Ibu-ibu, bukan seperti itu. Nafahangi hakikatna agamae, to makanja akhlakna. Wettunna yakkade-kadei, yamiccu rupanna, justru macawai, kemudian makkade, "Alhamdulillah." Lari to lo bolana. Cennya makkade lari lo bolana, lo mala bangkung. Male kasi barang-barang harta, dia bungkus, kemudian diberikan hadiah kepada orang yang mencaci maki dan meludahinya. Itani akhlakna luar biasa. Yang miccu rupanna justru mabbere hadiah. Nasaba mage Hasan Basri dia tahu hakikat agama. Iye tauwe nakkada-kadaika, maka iye tauwe nalekka adecengeng. Dena umasessa massempajang, mabbaca Akurang, massikri, mallolongekka adecengeng de gaga ujama. Sero loppoki. Nisseng wettunna yammiccu rupanna macawai. Nasaba ero wettue dia memiliki satu doa mustajabah, agi-agi nillau yalengngiki Puang Allah Ta'ala. Ite luar biasanna, Pak, Ibu-ibu. Nasaba taddampengika apapun profesita sekarang ini. Baik kita pejabat, masyarakat biasa, pengurus masjid, ustadz ataupun bukan, pasti dalam hidupta nanti akan ada orang yang tidak senang. Engka tu tau matu, Pak, Ibu-ibu, de napojiki. Jata mi tu nasappa, tu nabicara, assasangemmi, melo nasappa ki idi. Ini akan ada dalam kehidupanta. Pasti dan pasti akan ada. Maka pikku carana akko silolongekki to mappake. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wasbir ala ma yaqulun." Sabbarakko apa saja yang mereka katakan, ammekkono aja namuewai. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, akko tewe assasangeng polena masolangi agamata. De'na makanja untuk agamata. Sabbaranni aja natewai. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wahjurhum hajron jamila." Maka dengan mereka ini jaga jarak ko, aja na mucawe ladde. Apa idi makkukkue akko engka to de napojiki tu jata mi nasappa, ai pasti ibombe ero tauwe. Kita tidak omong, kita putuskan tali silaturahmi. Ye makkukkue mega to terjebak gara-gara perbedaan mi antara sunnah dengan tidak, de nasiwada. To masolang ye, Pak, Ibu-ibu. Namo maga taddampengika, lampena janggota, namo maga bolonna linrota, ako gara-gara iya de to siwada, idi na tau tertipu, ditipu oleh setan. Nasaba magai, gara-gara sunnah atau tidak, Anda melakukan perkara haram. Iye harangnge manessani madosaki. Apalagi memutuskan tali silaturahmi de to siwada dosa besar. Aga napau Nabitta, "La yadkhulul jannata qati." Dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, "Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi." Itu. Maka ako siruntuki to mappake aga ipigau. Orang yang tidak sefaham dengan kita, orang yang selalu mencari keburukanta, aga ipigau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahjurhum hajron jamila." Jaga jarakki dengan mereka. Jangan terlalu dekat. Beda tu dengan orang yang kita bombe, dengan orang yang kita jaga jarak dengan dia. Ako tabombe i tauwe, Pak, Ibu-ibu, lalo mi ki olo bolana, namo pintunna catoki mite. Ako tabombe tauwe de tewadai. Ako siruntuki ki tengngana lalengnge. Laleng atitta, pamate sisenni tauwe supaya teddengi peddi atikku. Tapi ako jaga jarakki, Pak, Ibu-ibu, to siruntu tetteki macawa. Tetteki makkeda, "Assalamualaikum." Ite kanja'na napagguruki agamata. Maka usahakangi kesi'na yang seperti ini kita amalkan. Akhlak yang baik. Salah satu ulama besar dari Jeddah, Al Habib Abdul Qadir Assegaf. Rata-rata kiai-kiai besar di Indonesia, di Jawa, itu sanad ilmunya ke sana. Habib Abdul Qadir Assegaf dari Yaman. Ini Habib Abdul Qadir Assegaf, ulama loppo ki Jeddah. Maka, Pak, Ibu-ibu, iundangi ki muridna datang ke Indonesia. Maka begitu senangnya Habib Abdul Qadir diundang sama muridnya. Muridnya juga begitu senang bisa bertemu dengan gurunya. Maka Habib Abdul Qadir Assegaf isiro maccarama, isiro marello doang. Kemudian kasi melo ni rewe. Wettunna melo rewe, isediakanni oto makanja. Makkeda taroni kasi wantara gurukku pergi ke mobil. Wettunna nantara gurunna lokki otoe. Maka biasanna tu tette jabatan tangan ako engka amplop yabberangngi. Maka hurana kasi tama gurunna Habib Abdul Qadir Assegaf ki otoe. Tiba-tiba iye muridna natutukangi pintunna, natutukangi pintu otoe kasi'na supaya de'na tabbukka. Apa engka gurunna kero ilaleng. Wettunna natutu pintue, maddareni Habib Abdul Qadir, napakkei kasi muridna. De'na metta kurang lebih 500 meter. Makkeda Habib Abdul Qadir napidangi supire, makkeda, "He, leppako cinampe." Naseng, "Magi, Bib?" Naseng, "Leppanno cinampe," naseng. Leppanni murid anunna supire. Napaleppangi otoe. Wettunna napaleppang otona, maka Habib Abdul Qadir nukka pintue. Wettunna nukka pintue, Pak, Ibu-ibu, ternyata limanna maddaro colo'ni. Nasaba magi? Tergepek dengan pintu, pintu mobil. Maddara kasi mapeddi naseddi, tapi natahangi. Magi natahangi gora? Nasaba kalau saya berteriak naseng, upaui onnaki murikku, murikku akan bersedih nasaba napalori limakku. Kebayangkan nih, begitu bagusnya akhlaknya mereka. Untuk supaya muridnya tidak kecewa, dia tahan sakitnya. Yena melo ipigau, Pak, Ibu-ibu, jama-jamanna cerita tauwe namo mateni. Makanna taddampengika makkukkue. Engka mopa Puang Allah Ta'ala naleki kasi umuru. Maka tausahakan ipikku carana makkibbuka adecengeng ikhlas karena Puang Allah Ta'ala, sehingga kasi engka tu nenggarang anak appoku akko mateka. Ita gere kanja'na akko engka tau napau kanja'ta, Pak, Ibu-ibu. Weh, mateni nampa napau kanja'na. Termasuk taddampengika, lu teppu aja nu teppu daerahna. Nasaba engka mega to maccerita, mangkalinga ceramah. Daerata engka siddi to kasi tomatoa upamadangi. Iya tauwe umuru 70 ni lebbi. Depa nengka usiruntu sebelumna. Nasaba iya to baru ka daerah Rappang iya, nampa engka 6 taung. Iya, wettukku siruntu siba iya tauwe lu talkingkangngi, "La ilaha illallah." Nateppu. Ero timunna, tu matteppu. Padahal makkeda tauwe dena namarengngerang. Selalu wettunna to uteppu iye kalimat itu nateppu to nacceri. Makkedeka, "Assikkiriki, Pung." Kede. Makanja wita hi tauwe. Dalam keadaan mendekati sakaratul maut, matennang mopi rita. Makanja irita. De'na masessa. Makkutanaka karo tauwe, "Weh, iye tauwe, Pak, Bu, aga amalanna manengka je makanja wita, padahal meloni madang, meloni mate." Makkeda bali bolana, "Ustaz, mabbali bolaka iye tauwe mappulo tonni sampe naseng, artinna maputeni lua'na. De' nengka wita naseng ciceng iye tauwe gora ataupun macai. De' nengka wita nakkede-kede tauwe, to sabbara ladde." Bahkan iye tauwe naseng emmani tu napaja nalejja masigie, masessa mani naseng mallaleng. Eka, oh, pantas de' nako siruntu. Ite, Pak, Ibu-ibu, bali bolana makkeda iye tauwe to makanja. Iye namelo isappae. Bagaimana orang-orang di sekitarta mengakui makkeda to makanja itu. Nasaba akko engka to tewa siruntu nakkedeki makanja, nampaki siruntuta itu wajar. Nasaba rata-rata idi puang akko to siruntu siba tauwe, pasti makanjaki. Tapi kalau sudah bertemu lama, apalagi bertetangga puluhan tahun, akko nakkedeki bali bolata to makanja itu dua jempolna lise surugaki. Makana parellu, Pak, Ibu-ibu, lipakanjaki iye kasi'ne. Adecengetta lipakanjaki niat-niatta, lipakanjaki deceng-decengi jama-jamatta. Iye tu nateppu tu adecengengnge tauwe ataupun ja sifa'e, duang rupa bawang. Akko de' namaja sifa laddekki, makanja laddekki. Iye baddue. Akko tengnga-tengngai, nallupe mopaki tauwe. Taddampengika. Magi Hasan Basri onnangi tu iteppu adecengenna, ya miccu rupanna, ya kade-kadei, matterima kasih, mabbere hadiah, nasaba jarang najama tauwe. Akko makkeda ya miccu rupanna makkeda taddampengika, nasaba mitau mettoi, de'na cerita tauwe. Iya. Tapi kalau luar biasa, ini orang akan cerita meskipun kita sudah meninggal ratusan tahun, Pak, Ibu-ibu. Yena melo ijamai. Pikko carana adecengetta luar biasa. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna, pikko carana kasi'na to massukkuru teligaru atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Supaya magai, supaya istiqomahki dalam amal dan kita pun bisa menjadi orang-orang yang kaya hati. Bukan hanya kaya harta, tapi juga kaya hati. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere, mudah-mudahan bermanfaat. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.